Filipensenan 4:13 ta bisa: Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi fortalesa. Laga nos resa. Señor mi Dios, abo ta mi fortalesa i mi por tur, pero tur tur kos den bo. Mi por pasa den barika yen i por asta pasa hamber, pasobra abo, Señor, ta duna mi forsa. Mi por pasa den tristesa, pero tòg mi ta hari, pasobra mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Mi por hasi bon ku mi enemigu, ounke ku e ta odia mi, pasobra Hesus ta duna mi forsa i mi por tur kos den Kristu. Mi a siña biba ku e poko ku mi tin, pasobra mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Mi a siña biba di akuerdo ku Dios su Palabra, pasobra mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi forsa. Den mi malesa mi ta hasi orashon pa otro pasobra mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi forsa. Maske mi no ta mira salida, mi ta sigui kere ku e mihó ta na kaminda, pasobra tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Mi sa bon bon ken ta falsu kontra mi, pero mi ta trata mi próhimo bon apesar di nan falsedat, sin paga malu ku malu. Pasobra di mi mes mi no por paga malu ku bon, pero tur tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Riba mi mes forsa mi no por hasi loke ku Dios ta pidi mi pa hasi. Pero maske ta mustra difísil, mi sa ku tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi forsa. Mi no sa kon pa aserká mi mayornan i bisa nan ku mi ta stima nan. Pero Hesus ta duna mi forsa pa mi demostrá amor den mi akshonnan. Tur kos mi por den Kristu ku ta duna mi fortalesa pa pordoná tur mi debedornan. Mi no sa kon pa rekonsiliá ku mi kasá, pero den nòmber di Hesus mi ta bai aserk'é pasobra abo Señor Dios ke pa nos biba na pas ku otro. Maske mi no tin e kurashi pa hasi loke ku ta bon, Mi sa ku mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi fortalesa. Den nòmber di Hesus lo mi lanta awe i bai hasi tur esfuerso pa rekonsiliá ku mi famia. Danki, Señor, pasobra mi a drumi preokupá. Mi no sa kon pa enfrentá e dia aki su problemanan. Pero mi sa ku mi por tur kos den Kristu ku ta duna mi forsa, i den nòmber di Hesus lo mi vense. Tata Santu, Yuda mi awe pa mi keda memorisá e versíkulo aki den tur loke ku mi pasa aden. Pone e versíkulo aki kontinuamente riba mi boka. Tur kos mi por den Kristu, kende ta duna mi fortalesa. Hasi bo Palabra un parti di mi awe, i duna mi fe den Dios pa mi siña biba den tur sirkunstansha ku mi haña mi mes den dje. Ta mi orashon, ku konfiansa den bo Palabra, den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Danki, Tata. Danki, Señor. Bo Palabra ta un fortalesa pa mi bida. Tur kos mi por den Kristu, ku ta duna mi fortalesa. Bo Palabra ta sí i amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.